Peb mus luam qos ntawm no ces peb mus luam qos na, cov ntawm no ces yog cov qos muab luam coj los ua fawm noj ntawd na. Ntau tshaj plaws. Tom tej no ces cov ib pawg ib pawg tom tej no ces yog cov phooj ywg tsis tau tuaj luam lawm, leej twg tau ntej ces leej twg luam ua ntej. Tseem tshuav coob tshaj plaws na. Tej pawg no mas ntau li ntau, muaj xya yim pua hnab tej ntawd, peb plaub pua hnab, ib ob pua hnab li ntawd, li cas los yeej muaj tag nrho li na. Cov ntawm no ces yuav muab laub mus rau saum lub maiv no ntxuav, ces coj los luam tawm ua txab los na. Ntau tiag tiag li lawm, tsuas yog luam rau ib hmo thiab ib hnub los luam tsheej hnub tsheej hmo tas li mas yuav khwv tsis khwv li os cas. Tsis muaj yam dab tsi uas yuav khwv nyuaj cuag li nyiaj li os lawm. Cov ntawm no ces tseem tsis tau luam na, cov dab ntawm no ces tseem yug cov has yuav luam tom qab na. Cov ntawm no ces lawv kuj hais tias ua tiav lawm thiab na. Lawv cov no mas tau ntau tshaj plaws li os, luam 300 hnab no ces tau ib lub tais li na.